Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре пӗрлехи сасӑлав кунӗ иртрӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавӗнче «Единая Россия» партин кандидачӗ Михаил Игнатьев мала тухрӗ. Суйлав мӗнле иртнипе Дмитрий Медведев кӑсӑкланчӗ. Вӑл ҫӗрле селектор канашлӑвӗ ирттерчӗ. Канаш районӗнчи Кивӗ Шелттем ялӗнче хӑрушӑ инкек пулнӑ. Кил хуҫин тимсӗрлӗхне пула ҫурт-йӗр кӗлленнӗ. Пӗрлехи суйлав кунӗ иртсе кайрӗ. Пӗтӗмлетӳсем тума вӑхӑт. Суйлав бюллетенӗсене тишкерсе шутласа пӗтернӗ. Кӑтартусем тӑрӑх республика Пуҫлӑхне суйланма тӑратнӑ кандидатсенчен Михаил Игнатьев малта пырать. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енри суйлава 1201 суйлав комиссийӗ ирттерчӗ. Вӗсенче 9 пине яхӑн ҫын ӗҫленӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енри суйлавҫӑсен 58 проценчӗ сасӑланӑ. Республика Пуҫлӑхне суйланма тӑратнӑ кандидатсенчен Михаил Игнатьев пуринчен малта пырать. Единая Россия парти кандидачӗшӗн Михаил Игнатьевшӑн 65 тулли те пӗрре вуннӑмӗш процент ҫын сасӑланине палӑртнӑ. Иккӗмӗш вырӑнта «Справедливая Россия» партин кандидачӗ Олег Николаев 15%. Виҫҫӗмӗш КПРФ кандидачӗ Валентин Шурчанов 12 тулли те пӗрре вуннӑмӗш процент. Тӑваттӑмӗш вырӑнта ЛДПР кандидачӗ Константин Субботин 3 тулли те 39%. 317 муниципалитет пӗрлешӗвӗнче республика Пуҫлӑхӗпе пӗрлех депутатсене суйларӗҫ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен 3746 депутатне палӑртрӗҫ. Районсенче вӑл пӗр мандатлӑ округсемпе иртрӗ. Шупашкарта хутӑш йӗркепе. 22 кандидат политика партийӗсен списокӗпе. Тепӗр 21 депутат пӗр мандатлӑ суйлав округӗсенче суйланнӑ. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсене юлашки хут 2010-мӗш ҫулта суйланӑччӗ. Унтанпа суйлав тытӑмне улшӑнусем кӗртнӗ. Халӗ хутӑш тытӑмпа сасӑлама йышӑннӑ. Ҫавӑнпа Шупашкарта сасӑлакансем алла виҫӗ бюллетень илчӗҫ. Пӗринче республика Пуҫлӑхне суйланма тӑратнӑ кандидатсем, тепӗр иккӗшӗнче хула пухӑвӗн депутачӗсем. Суйлавра «Единая Россия» партишӗн 50%, «Справедливая Россияшӑн 13 тулли те 26 ҫӗрмӗш процент, КПРФшӑн 15 тулли те 58 ҫӗрмӗш процент, ЛДПРшӑн 8 тулли те 27 ҫӗрмӗш процент, Раҫҫей патриочӗсемшӗн тата Яблоко партисемшӗн пӗрре тулли те ҫичӗ вуннӑмӗш процент тата Раҫҫей коммунисчӗсем виҫӗ тулли те 86 ҫӗрмӗш процент пухнӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, Шупашкарти 21 округра «Единая Россия» парти депутачӗсене суйланӑ. Ҫавӑнпа та малашне хула депутачӗсен пухӑвӗнче 75 процент таран ҫак парти ҫыннисем пулӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта хӑйне евӗрлӗ лару-тӑру пулнине палӑртрӗ республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков. Унта 22 округра «Единая Россия» депутачӗсем ҫӗнтернӗ. Пӗр округра хӑйӗн кандидатурине тӑратнӑ ҫын, тепӗр иккӗшӗнче «Справедливая Россия» парти депутачӗсем. Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Тӑвай, Улатӑр районӗсенче пурӑнакансем суйлава чи хастар хутшӑннине палӑртрӗҫ. Республикӑри вӑтам кӑтарту 58 процент. Ку питех те лайӑх теҫҫӗ экспертсем. Хулара суйлава хутшӑнакансен кӑтартӑвӗ вӑтамран 50 процента ҫитнӗ. Ку та япӑх мар кӑтарту. Питӗ пысӑк ӗҫ пулса иртнӗ пирӗн республикӑра суйлав. Эпир сирӗнпе хамӑрӑн республикӑн ертӳҫине суйларӑмӑр. Ман шутпа, пирӗн чӑваш халӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьева суйласа питӗ тӗрӗс турӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен 5 ҫул хушшинче ӗҫӗсем нумай тунӑ, тата тепӗр 5 ҫул тумалӑх унӑн потенциалӗ питӗ пысӑк. Тепӗр япала унпа пӗрле ун ҫумӗнче тата вӑл ҫак хамӑр республикӑра пулас хӑйӗнпе пӗрле пулас политиксене аталантарма ирӗк пани тата мел туса пани. Маншӑн вӑл питӗ лайӑх япала. Ӗнер «Единая Россия» партин селектор канашлӑвӗ иртрӗ. Ӑна парти председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пычӗ. Канашлӑва регион пуҫлӑхӗсене суйланӑ субъектсем хутшӑнчӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш Республики те. Аса илтеретпӗр, ӗнер пӗрлехи сасӑлав кунӗнче 24 республикӑпа облаҫ пуҫлӑхне палӑртнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗнче тӳрӗ сасӑлав мар, парламент суйлавӗ пулнӑ. Дмитрий Медведев сасӑлав кунӗн пӗтӗмлетӗвне пысӑк хак пачӗ. Регионсенче «Единая Российӑн» витӗмӗ пысӑкки куҫкӗрет терӗ. Пирӗн республикӑра та суйлав конкурентлӑ, ҫивӗч, саккунпа килӗшӳллӗн иртнӗ. Михаил Игнатьев суйлава хутшӑнакансене пурне те тав турӗ. Кашни ҫыннӑн сасси пысӑк пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Чӑваш Республикинче паянхи суйлав кунӗ питӗ лайӑх иртрӗ. Вӑл лайӑх шайра, уяв кунӗ пулчӗ, ҫанталӑкӗ те лайӑх пулчӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсем хӑйсен ирӗкӗпе курса хӑйсен сассисене пачӗҫ. Суйлав вӗҫленчӗ пулин те тӗрлӗ парти хастарӗсем хӑйсен штабӗсенчех. Республикӑра вырӑнти депутатсене те суйларӗҫ. Кашни муниципалитетрах район, хула е ял тӑрӑхӗсен депутачӗсен пухӑвне йӗркелерӗҫ. Пурӗ 3746 вырӑна 7300 кандидат тупӑшрӗ. «Справедливая Россия» парти тӑратнӑ кандидат Олег Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх, суйлава вӑл хӑйӗн командипе питӗ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ну, пӗрлехи суйлав кунӗ пирӗншӗн, паллах, вӑл паян кӑна пуҫланман, мӗншӗн тесен ну, пӗтӗмӗшле суйлав процесӗ. Мӗншӗн тесен пӗрлехи суйлав кунӗ вӑл, мӗнле каламалла, суйлав процесӗ вӗҫленни кӑна. Малтанхи ик уйӑх ӗҫӗ, паллах, пирӗн вӑл малтан программӑна тӑвас енӗпе ҫыхӑннӑ. Унтан ҫак программӑна кашни района тухса ҫӳресе, халӑхпа сӳтсе явса, вӗсенчен тӗрлӗ сӗнӳ, хушусем илсе, ҫав программӑна анлӑлатса, ҫирӗплетсе тата тӗрлӗ енлӗ мероприятисемпе мӗнле каламалла тарӑнлатса темелле-ши ӗҫ тунӑ. КПРФ партин республикӑри ертӳҫи Валентин Шурчанов та суйлава тӗплӗ хатӗрленнине пӗлтерчӗ. Суйлава питӗ хытӑ хатӗрленнӗ КПРФ, хутшӑнатпӑр. Кашни районта тата республикӑн пуҫлӑхӗ кандидатне ҫеҫ мар, а пӗтӗм вырӑнти самоуправлени пулмалли депутатсене пӗр лартнӑ. Чӑваш Енри финанс министерстви сакӑр уйӑхра республика бюджечӗ мӗнле пурнӑҫланнине тишкернӗ. Кун пирки министрсемпе ведомство ертӳҫисемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ районӗнчи Мӑн Ҫавал юхан-шыв урлӑ хывнӑ кӗпер строительствине те сӳтсе яврӗҫ унта. Финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, республика бюджечӗн тупӑшӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 101% пурнӑҫланнӑ. Налуксен тупӑшӗ 101%. Налук шутне кӗмен тупӑш 104,2 процента яхӑн. Бюджет тӑкакӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне пӗлтӗрхи кӑтартупа танлашать. Тупӑш тата пурлӑх налукне пуҫтарса тунӑ тупӑш пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех. Муниципалитетсенче вара бюджет тупӑшӗ 94,1% пурнӑҫланнӑ. Канашлура Ҫӗрпӳ районӗнчи Мӑн Ҫавал юхан-шыв урлӑ хывнӑ кӗпер строительстви пирки те калаҫрӗҫ. Уйӑрнӑ укҫа-тенке кӑҫал ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Кӗперӗн пӗр енне вӗҫлесе тепӗр енне куҫнӑ. М7 тата А151 ҫулсене те юсав кӗтет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев патшалӑх мӗн пултарнӑ таран пулӑшассине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Муркаш районӗнчи Юрпаш тата Атапай ялӗсенче ӗнер пушар алхаснӑ. Сӑлтавӗ яланхи пекех пӗр хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманни. Ҫакӑ икӗ тӗслӗхре лаҫпа йывӑҫ ҫурт кӗлленнӗ. Канаш районӗнчи Кивӗ Шелттем ялӗнче ҫурт тӑрри тата вите ҫуннӑ. Унти кроликсем вилнӗ. Ҫакӑн пирки пире Канаш хулин МЧСӗн ӗҫченӗ Владислав Кириллов пӗлтерет. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче вырсарни кун кӑнтӑрла пӗрре иртни 14 минутра Канашри пушар хуралне Канаш районӗнче Кивӗ Шелттем ялӗнче пӳрт ҫунни пирки хурав килчӗ. Ку пушара сӳнтерме пурӗ виҫӗ пушар машини тухнӑ тата пӗр трактор. Пушар сӳнтерекенсем Кивӗ Шелттем ялне ҫитнӗ ҫӗре вут-ҫулӑм кил хуҫалӑхри хуралтӑсене ярса илнӗ. Ҫак кун вут-ҫулӑма алхасма ҫут ҫанталӑкӗ те пулӑшрӗ, ҫилӗ вӑйлӑ пулчӗ. Ҫил вӑййине пӑхмасӑр пушар сӳнтерекенсем пӗтӗм хӑйсен вӑйне хурса пушара ытла алхасма памарӗҫ. Пурӑнмалли ҫурта, гараж, мунча тата юнашар пурӑнакан ҫынсен хуҫалӑхӗсене хӑтарса хӑварнӑ. Анчах та хуҫалӑхри выльӑх-чӗрлӗх тытмалли сарайне, шыв ӑшӑтмалли лаҫа пушар сӳнтерекенсем ҫӑлса хӑвараймарӗҫ. Ҫавӑн пекех пушарта сарайӗнче усранӑ хӗрӗхе яхӑн кролик ҫунса вилнӗ. Кил хуҫисем ҫак хуҫалӑхри пурӑнмалли пӳрте, мунчине тата выльӑх-чӗрлӗх тытмалли сарайне страхланӑ пулнӑ, анчах та выльӑх-чӗрлӗхне, кроликӗсене страхламан. Пушар сӑлтавне тӗпченӗ май кил хуҫалӑхри вырнаҫнӑ лаҫри юсавсӑр кӑмакана кил хуҫин амӑшӗ хутса ярса пӑхмасӑр пӑрахса хӑварнипе тухнӑ. Оренбург облаҫӗнчи ҫамрӑк армеецсен Зарница ҫар вӑйӗсен ӑмӑртӑвӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Республикин чысне унта Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш шкулта вӗренекен 14 хастар хӳтӗлет. Ҫак вӑйӑсене ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва юратса чӑн-чӑн гражданин пулма пулӑшас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Ҫуллахи каникулта яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ вӑхӑта ахаль ирттермен. Кунсерен пӗрле пухӑнса пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пама хӑнӑхнӑ, кирлӗ литература тӗпчесе ӑс-тӑнне ҫирӗплетнӗ, тренировкӑсенче хӑйсен ӑсталӑх шайне туптанӑ. Финал вӑййисенче мала тухассишӗн 14 команда 5 кун тупӑшӗ. Патӑрьелсен ҫитӗнӗвӗсем пирки команда ертӳҫи Юрий Васюткин каласа кӑтартрӗ. Хальлӗхе ишессипе команда малтисен йышӗнче, кунта вӗсем виҫҫӗмӗш. Граната ывӑтассипе пиллӗкмӗш, чӑрмавсене парӑнтарса чупассипе улттӑмӗш. Вӑййисен пӗрремӗш кунхинех Динар. Захар Танзюков лайӑх кӑтартусемпе савӑнтарчӗ. Гимнастика енӗпе пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ вӑл. Пӗтӗмӗшле результатсем пирки калама ир-ха, малалла тата тепӗр 3 кун. Кашни кунах хӗрӳ тупӑшу. Оренбургра иртнӗ ҫар вӑййисенче мала тухакансем Раҫҫей шайӗнче иртекен ҫӗнтерӳ вӑййисене хутшӑнӗҫ. Унта вӗсен федераци Атӑлҫи округӗн чысне хӳтӗлемелле пулӗ. Паян чӑваш киноне пуҫараканӗн Яким Максимов-Кошкинскин ҫуралнӑ кунӗ. Вун-вун ҫул иртнӗ пулин те хальхи кино ӑстасемшӗн те унӑн ӗҫӗсем тӗслӗх вырӑнӗнче. Иоаким Максимов-Кошкинский 1893 ҫулта Тутарстанри Теччӗ районӗнчи Кӑнакушкинче ҫуралнӑ. Вӗреннӗ вӑхӑтра Хусанти драмӑпа опера театрӗнче художник-декоратор, актер пулса ӗҫленӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче куҫса ҫӳрекен чӑваш театрне йӗркелекеннисенчен пӗри пулнӑ. 1925-31 ҫулсенче вара Чӑваш кино киностуди илемлӗх ертӳҫи, режиссерӗ, сценарисчӗ пулнӑ. Чӑваш академи драма театрӗнче актер тата илемлӗх ертӳҫи пулса вӑй хунӑ. Вӑл тӑрӑшнипе иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче ҫичӗ илемлӗ картина тата чылай документлӑ фильм ӳкернӗ. Шел, нумайӑшӗ хальхи вӑхӑтчен упранман. Халӗ чӑваш кино еткерлӗхне электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ упрать. Максимов-Кошкинский ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайиччен чӑваш халӑхӗ ыттисем хушшинче хӑйне евӗрлӗхпе, пуян культурӑпа палӑрса тӑтӑр тесе тӑрӑшнӑ. Малалла сире ял хуҫалӑхри ҫӗнӗ производство предприятийӗсем хута кайни, республикӑри строительство компанийӗсем ҫитӗнӗвӗсем пирки сюжетсем курма сӗнетӗп. Эпӗ сирӗнпе вара сывпуллашатӑп, чипер юлар. Лаштра вӑрмансем сарӑлса выртакан Атӑл ҫакна йӑлтах Восточный экспресс комплексра пурӑнакансем хӑйсен чӳречисенчен курма пултарӗҫ. 16 хутлӑ ҫурта Триас строительство компанийӗ ҫӗклет. Вӑл ҫурт-йӗр тӑвас енӗпе 17 ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Вунӑ ҫурт ытла тунӑ, вӗсене пурне те вӑхӑтра вӗҫленӗ. Восточный экспресс хӑйне евӗр ҫурт. Пӗрремӗш хутра тӳлевсӗр уҫӑ парковка, унтан техника хучӗ, малалла хваттерсем. Эппин, пӗрремӗш хут та ҫутӑ та ӑшӑ. Стенасем хушшинчи ӑшӑ тытакан материала давленипе тултараҫҫӗ, ҫавӑнпа та унта ҫурӑксем пулмӗҫ. Чӳречесемпе алӑксем пилӗк хутлӑ ПВХ-панельсенчен, кӗленчесем виҫӗ хутлӑ. Унсӑр пуҫне хваттер туянакансем халех шалти стенасене хӑйсене килӗшнӗ пек улӑштарма пултараҫҫӗ. Кунта килекенсем ҫӗнӗ микрорайона куҫакансен йывӑрлӑхӗсемпе тӗл пулмӗҫ. Чарӑнӑва ҫитме 5 минут ҫеҫ. Тухтӑр офисӗ те, лавкка та, ача сачӗ те юнашар. Хӗвелтухӑҫ урамӗнче ҫӗнӗ ҫурт тума тытӑнни мана питӗ савӑнтарчӗ. Мӗншӗн тесессӗн Атӑл юхан шывӗ юнашар, чарӑну юнашар, йывӑҫ йӗри-тавра хурӑнсем ӳсеҫҫӗ. Ку компание эпӗ шанатӑп, вӗсем тахҫанах ӗҫлеҫҫӗ ҫурт-йӗр тӑвас енӗпе. Уҫалӑхсен кунне килнисем валли Триас ятарласа акци йӗркеленӗ. Унта пирӗн куракансем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пирӗн паянхи кун Восточный экспресра пӗр пӳлӗмлисем халь 2000 йӳнӗрех пулаҫ. 38-тан 36. Икӗ пӳлӗмли 36-ран 34 турӑмӑр. Виҫӗ пӳлӗмли 34-ран 32 турӑмӑр. Ҫавӑнпа та ҫынсене пӗтӗмӗшне чӗнетпӗр хӑнана пирӗн патне. Восточный экспресра квартирсене сутатпӑр строительнӑй компани хакӗсемпех. Пӗтӗм агентство Камкӑри союз риэлторов Чувашине строительнӑй компани ушкӑнӗн хакӗсемпе сутса квартирсене кредит туса пама пулӑшма пултарать. Сирӗн квартирсем пулсассӑн вӗсене сутса ҫак Восточный экспресра ҫӗнӗ квартирсем илме пулӑшма пултарать. Пая кӗрсе хваттер туяннине ҫирӗплетекен килӗшӗве регистраци палатинче регистрацилеҫҫӗ. Триас чылай банкпа ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ипотекӑна чи пӗчӗк процентпа илме май пур. Кӑҫал патшалӑх Чӑваш Енри агропромышленноҫ комплексне аталантарма 2 миллиард та 800 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи предприятисене аталанма май парать. Пӗр пысӑк проекта Юрма агрохолдинг пурнӑҫа кӗртрӗ. Предприятире ҫӗнӗ производство хута кайрӗ, чӗп кӑлармалли инкубатор уҫӑлчӗ. Агрохолдингра ҫӗнӗ инкубатор цехне тахҫанах кӗтнӗ. Вӑл хута кайни чӑх-чӗп производствин калӑпӑшне ӳстерме май парать. Инкубатор ҫулталӑкне 35 миллион ҫӑмарта йышӑнма пултарать. Цеха ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Автоматика мелӗпе ӗҫлекен хатӗр ҫӑмартасене тӗрлӗ ушкӑна уйӑрать. Ун хыҫҫӑн вӗсене ятарлӑ урапа ҫине тирпейлӗн хурса инкубатора куҫараҫҫӗ. Ҫӑмартаран чӑх чӗпписем тепӗр 21 кунтан тухмалла. Автомат мелӗпе ӗҫлекен хатӗр температурӑна, нӳрлӗхе тата ыттине тӗрӗслесе тӑрать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӑмартасенчен чӑх-чӗп тухас тухӑҫ пысӑк, вӑл 85 процентпа танлашать. Предприяти пурӗ пин ытла ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ цех хута кайнӑранпа тепӗр 14 йӗркеленнӗ. Инкубатора инвестици программипе хута янӑ. Вӑл 3 3 миллиард тенкӗ кайса ларнӑ. Агрохолдинга ҫак пысӑк проекта пурнӑҫа кӗртме Раҫҫей Перекет банкӗпе килӗштерсе ӗҫлени пулӑшнӑ. Чӳк уйӑхӗнче предприятире производство калӑпӑшӗ икӗ хут ӳсмелле. Кунта уйӑхне 5000 тонна аш-какай туса илме палӑртаҫҫӗ. Ют ҫӗршыври апат-ҫимӗҫе Раҫҫее кӗртме чарни ял хуҫалӑх организацисене аталанма, халӑха паха продукципе тивӗҫтерме ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме хистет. Хамӑр регионта ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхра та суту-илӳ тума ҫул уҫать. Шупашкарта Ҫӗнӗ Хӗвеллӗ микрорайон никӗсленет. Вӑл питӗ пысӑк. Кӑнтӑр хӗвелтухӑҫ микрорайонран пуҫласа Лента гипермаркет таран ҫӗнӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Удача компанисен ушкӑнӗ ҫурт-йӗр тӑвас енӗпе 11 ҫул ытла ӗҫлет. Хӑйне лайӑх енчен кӑтартма ӗлкӗрнӗ. Шанчӑклӑ партнер теҫҫӗ унпа ӗҫлекенсем. Хваттер туянакансем те Удача компанисен ушкӑнӗпе ӗҫлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Палӑртнӑ проектсене вӑхӑтра пурнӑҫлакан, хӑйӗн сӑмахне тытакан застройщик теҫҫӗ. Удача строительство компанийӗ пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ. Хӗвеллӗ микрорайон ҫӗклеме пуҫланӑ. Унта 100 000 тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр пулӗ. Инфраструктурӑна та аталантарма тӗллев лартнӑ кунта. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ ҫуртсем туянакансене ырлӑх кӗтет. Пин-пин ҫемье хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнасси никама та иккӗлентермест. Удача ҫӗклекен ҫуртсем пурте хӑтлӑ, паха материалтан. Вӗсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса тунӑ. Кунта кашниех хӑйне килӗшекен хваттер туянма пултарать. Хаклине те, эконом-класлине те. Пӗр тӑваткал метр хакӗ хулари ытти компанисемпе танлаштарсан чи йӳнни шутланать. Удача компани ҫӗклекен 12 хутлӑ ҫӗнӗ ҫурт проектпа килӗшӳллӗн каркаспа панельтен тӑрать. Унта пӗр подъезд, пурӗ 107 хваттер пулать. Пӗр пӳлӗмлӗ хваттерсем 34-40 тӑваткал метрлӑ, икӗ пӳлӗмлисем 60-62 тӑваткал метрлӑ. Планировкӑсемпе компани сайтӗнче паллашма пулать. Автомобиль хуҫисене те транспорта лартмалли вырӑнсемпе тивӗҫтерӗҫ. Микрорайонта 1500 пуҫне 350 машина валли парковкӑсем тӑваҫҫӗ. Ача-пӑча валли спорт лапамӗсем, кану вырӑнӗсем. Йӑлтах микрорайона пурӑнма куҫакансем валли. Хӗвеллӗ микрорайонти кӑнтӑр хӗвелтухӑҫ енчен пуҫланакан микрорайон вӑрманпа пуян. Ҫавӑнпа уҫӑ сывлӑшра уҫӑлса ҫӳреме юратакансемшӗн кунта ырлӑх. Хӗвелсӗр пурнӑҫ ҫук пулсан хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансене чӑн-чӑн ырлӑх кӗтет. Удача компанисен ушкӑнӗ республикӑра пурӑнакансен ӗмӗр вӑрӑм пултӑр, телейлӗ пултӑр тесе тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та пурне те яланах хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтерме хатӗр.